Tu dis Noah? Ça s'écrase. Ah ça. Ah, là-dessus donc on pourrait cuire donc une bonne brochette hein, là-dessus. Hein. Non, même 10 millions de brochettes, ça sera plus en moins de temps. On recule un petit peu maintenant, recule un petit peu, reculez. Ceux qui tuent dans GTA, c'est le foutu. Venez ici derrière l'arbre, allez, pour être sûr. Oui, parce que bon, Ouais, parce que tu pas sors de la risque, colonne. ça sert à rien de prendre des risques. Hein. Ok, c'est C'est pas parti. le même que brûlage de boss. C'est clair. Hein. Non, ceux qui tuent dans GTA, c'est le foutu. Ouais. Du jeu. Il faut foutre le bateau dans la rivière avec la peau. Attends. Alors Lara, ce que t'en penses? Dis-moi, Lara. Alors chérie, qu'est-ce que tu en penses? Zéro. Zéro? Ah, j'ai compris, c'est zéro, moi. J'ai pas, tu vois, Moi, zéro. je dis... C'est beau, hein, Mchou? Moi, je dis 7. Allez, 7. Moi, je dis toi, qu'avec combien? cette chaleur, on peut se mettre à poil. Jou. Moi je dis... Oui. Sérieusement, vous avez vu ces flammes? Ils sont belles, hein? Elles sont grandes, t'es grand, t'es grand. Moi je pense que c'est oui. Ah. Bah, on peut aller à la mer avec là-bas. cette température pareille. Ah bah ouais, bah, je pense que ça va faire un attractus. Hein. Ouais. C'est complètement un attractus à cette heure-là.